Isininausingbu puran thaba maitina taram no ukseri nahandi comment section de isininausing latest video do da isan singamana aduk thuna ngangi budu kari maram gino kanana tanarake haina dumaina yamna nongning comment ama dumaina pirakpa aduna maram oiraga ngasidi kitang tamna dumaina ngangjage Somaliland Israel na malemda Ahanba Leibak oire Somaliland bu Leibak amani haina officially recognized Touba masina Middle East kari tholakpa yai Israel karigi officially recognized Tauribano Haibadonga Sigi video Sigi Kutang the Karasum Kaminasi Masina Yemen Namasung Iran the Su Solak Payari Moro in a Huti Singda Pau Kayama Pongari WhatsApp group the Dingarang Pau Adum Pangbaga Tagasakrabani Aduna Isinino Singna Malem the Toliba Pau Ase Ngantana Pangba Pambiragadi WhatsApp group the Join Tobio Lingdi Poster Tagalaga Domina Tamzakrabani Adubu WhatsApp group ki sana kanglon adudi ngak na satpiu hajari Israel na Somaliland as a independent and sovereign state oina recognized tawkre amsung sign kayama Leibak ani sigi marakta tawnaki diplomatic ties kayama semkat pagi matangda masi Somaliland gidi Ahanbani ngasi phawba Leibak amatan officially recognized tawdri aduna isolated region oina adumaina leiramani adubu Israel na sangsilak laga officially recognized tawduna diplomatic relation kayama sembat kare Masida Somaliland kanaba kayama panghandori atai Leibak singnasu officially recognized tawnarakpa yari kanagi kutangdagi Israel amasung USA gi kutangdagi ai madugi matagda kona panjarke Somaliland gi leader Abdirahman Muhammad Abdullahina phongdoragli masi strategic partnership amagi haurakpani haina haibadi Israel amasung Somaliland gi marakta thabak kayama paikhatkani haina takpani Somaliland Somalia gi west thangba sarukta leire Djibouti ga tainana Yemen amasung Somaliland gi marakta Gulf of Aden na khaidui image do muktang yengbiu masi Republic of Somaliland hairga domaina khangnai Ahanbada masi Somalia gi sarugama oirami adubo Somaliland da leidiba miyoi singi culture Somalia gi miyoi singdigi khara topi khenai aduna 1991 da Somaliland na Somalia dagi ningkha tambaleba amani haina lautholami 68,000 square mile park sawi 176,119 square kilometer haibitare masagi passport army amasung currency leije makhoi currency asigi maming ase siling Somalia kawi satra singna masi khangjan biu masi mayam ase leiba targa sum makhoi da award pa ama khakti adum lei madudi officially leiba amatana recognize tawbidaba asini asumna leiringai asida Israel na sangsalalaga officially recognized tawre Somaliland gi location ase Israel gi di sabsaba mafam ama oiba Resi amasung Gulf of Aden ga nangna na leibana Netanyahu na Abdullahi ga phone kontong noduna wari kayama sanaki hairi recognize tawbagi matang amasung economy opportunities gi matang kayama Israel na Taiwan hairi balaiba asi phawba officially recognized tawti Somaliland da tawriba sigi maramdi aikoina khangledana Somaliland Abraham Accord join tawgani hairi Abraham Accord karino haibdi mamangi video singdagi akoina khangkhre Abraham Accord as a diplomatic normalization ni Israel amasung Arab Leibak singi marakta 2025 ta Donald Trump gi makhada adumaina tawraga semkhibani masida Israel Bahrain United Arab Emirates Morocco Sudan punna Leibak manga oirambadagi Somaliland yauraga Leibak taru oikhiga tawre Abraham Accord sign tawnagani haibisida akoina adum khangle manungda kanagi khud yawi haiba USA gi asina takpari Israel na tawriba asida USA na mateng sauna pangli haibani maramdi Middle East irang thokpada Yemen gi Houthi sing na Israel da mission kapslei amasung Red Sea da amasung Gulf of Aden da USA UK amasung Israel gi jahaz sing da Houthis da dumaina khut phawba thaba leikrabani aduna tungda USA Israel gi military base phawba Somaliland da thamlakpa yari masidagi Houthi sing da landarak phaw yari Naksu nang narabani na soidana Yemen da Somaliland dagi landaba soidana tawrakani ichini noksing thajabiu ko even Iran phawban nang nare Iran da phaw landarak phaw yari adugi da maktani Somaliland Israel na recognize tawragliba asi mayam ase yenglaga lana se henna Middle East dumaina sauthorpa yabagi mawong amada dumaina olakpa yabagi oithokpa chauna lei masigi officially recognized tawba asida hojik phawbagi oinadi Iran wa maseda mata dumaina nganglaktari Egypt, Turkey, Turkey ko Somalia, Djibouti wangang bahure GCC the Gulf Cooperation Council na international law game matungina Somalia gi territory da ayat pa pibani hairi
asini Israel Somaliland officially recognized tawkhibagi matang manunggi oiba masakti isininaw singkhaina video asidagi hena khangbiramragani haina kalli asi harga puran thaba maitena kaina nabaya thangni jari kangle pa imana yai phare yai phaminersi thank you so much peace